Manja rong pirbia long hearing tangra gari kecetong. Chief Minister hin pen great play chokamar tomhan khadie pendeng la pen pe hon ki keron pon. Khezong bong charo pen apran ke dam nang la pen APSC mains sadlang ke tok dunje tum phan kerap ke pajer pon. HSL siasat lang phan panong si free coaching kang pupon. Akhoi puta pooling station long pekar om la pen kecepat chin keron pon. Taralang solong karbialon kimi jir thom kang pupon. Nijang karbiang long tenggeralang solong ta cujun karkli kapadupon. Non malam towara long gari ke cingkoi lapen gari ke cetong nglum tet bom lilu lason si thang ni phai khre player ni manja police station ke par loang kang manja pen dimapur ka chelenga towar rong pirbia long ada por phainer ke malam bolero lapen baigang bong a hiring tang rak ka cetong ihum dimapur na thupen kewang bom a bolero ame thang ka chedam ja krong ka chedam de joksi labang so hiring tang rak pen ka cetong posi ke thek dun long atum nang pachini dun Nogong pen kewang bom baik kapan ahiring tang rak pen ketong ajok baik kewe kebang ahiring tang rak pen areng husu ponlo lapen non amat areng hu kiso bang apan di medical college long an se ke palang dia pan ponde lo posini le tuma perang ke pen birta nang pale birta kelong dona poran ke kacetong gari pan manja police station atum chipari deng pontang lo posi nilatum birta rip dun long गाड़ी साइड करो तेरा यहाँ क्यों क्या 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 करने आया तू मारने के लिए आया क्या आदमी लोगों को Thang ni phai khre player ni Guwahati Janata Bhawan along Assam Chief Minister hin pen great player chokamaratum phan khadi pendeng la pen pe hon ki keron poname padopon Labang so puthak ke dam tang ningkan surini ra great rock si pen trainer cap ningkan non ke dobam Assam ACM Himanta Biswa Sharma finance minister dobam hosi pangdak ponlo Pini ki ongdung atum phan ke labang so khadi pendeng la pen pe hon ki ron ponlo la pen ke ronji ke dolang atum phan an ke kewang jia porsi ron pon thojia phan siam hin pen ningje pon Me along siam hin pen Assam along solang dora da phanta khadi pendeng chi pendeng pen khadi pendeng radang bong ka chi pendeng jia phanta tuning ripado pon Me along minister UG Brahma Assam Khadi and Village Industries Board chairman Kamala Kalita pen chenglong atum chetong don Komat kupia joine lone Komat atum tong sang prot nang kedik dun lone bonta ning ka chesuason ke dokko kajok karbia khe tum kuki di masala pen rengma khe tum pen ron nang donang lo lasi ke dam tang ningkan surini ra ke thom ningkan surini ra phol pen ningkan surini ra kre ke thom ningkan apran ke dam nang atum phan inodalong lak phopho Karbiang Long Autonomous Council hin pen thang ni phai khre player ni KAC secretariat a conference hall along tangka check keron padupon Lasonsi kepap hiup mate STS abang puabang phi APSC mate CEE main sasadlang ketok dunjia tuma phanta KSU tum kachuning ria tengsi Karbiang Long Autonomous Council hin pen bang trok kebrap ho tuma phan tangka kerap pajerpon Aprang ke laposan asai deng ponpe bonta non ke dobo ma CM Dr. Tuliram Ronghang kamat hakimi ajok non ke ketok dunjia phan kerap dun chot kalesi ketok dam arni anta hirjome ke pajir dun hai huyanta claim lo Mo UPSC satlang ketok dunjia tum phan sitame KSC hin pen partir piponsi angton akejoy coaching class pathan ponji pusi CM akhai pen pachini pon Labangso kerap ke pajir pon thega jok KCICM aphan penang ana kerap ke longdun ari sojang lapen apia potum pen kachurolam the chepaklang pon pinia jai megalong MP Horen Singh Be MLA Bida Singh Leng MLA Rup Singh Tron pen chenglok penangani MSC lapente board chairman atum chitong dun Union
PVP atau maipu Rustomno para kahai ke jenglok ala tu asom mahinte nilipata pulok APC ditidun ten mains examan kiundu natu abang tukang biatung eletung inglo masodet karbidet bang trokera kalau respon terjadi abang tukang biatung mungkin ini atai dumping lo non siung taro ke hai lo secretary kardial nomor council senior most secretary lo ala tu mungkin APC kiundu tu bang nasional tu cek main exam kiundu oke tadi itu anikaman kami kardial nomor council pendidikan alang rumah art laben ke kiundu tu unde nafi alang itu mana maka posting di kedam ni kalau soalnya tu arju laben manting langsung orang aso exam di pinjunji orang kan ke waiva lo belum jadi aso pan caso guati si bidang lagi langsung tu ada kedam kira pencenglok acel so kan belok tu mas kongsi penceram itu naik pulau kiasi wani kan ini mana pulau langsung ini tu tim kerjaan MP kai pencenglok MLA kai lapen ये में मिसिंग बेंचिंग राइसी अलग तो भाग किसी टोकन ऑफ लॉ बचन सो एक सिताले ना तो भाग पिनी ने तो वही के ना तो भाग ना पजिरी को लापेन आना वही भी ना हर किलो आलू तीनटा इसीएस वाले उन्हें कुछ का मान के डीएसपी की उन्होंने भाग मान के सुपरडेंट ऑफ एक्साइज इंस्पेक्टर ऑफ एक्साइज teks ada ki unji layan kami nila arang hidup na to mana happy lo alu se na to apa arang hidup na piya phan hai pu mokra apa pila sinja pada to mana hidup na ki han si na to da ki unun ana to apa ni je main section ni unji apa waiwan ki unji apa mo ta to ni na to han ki unji pada arang di Bhupen Ramenengti Malong News. Numbering ko rahini Surupathar MSC constituency BJYM Surupathar Mondola Meipu Raju Singnar Chunbang Anil Tok Bilapen Ari Sangho Tumpen Cepatir Piponsi Pini Bangso Mei Dengpon BJYM co-in-charge Joy Babu Ingti Kapin Kharatengsi Pini Porphai Kepen Thong English High School Member Adarso Sang Tihidia Long Pupon Bangso free coaching upon Than Bangmati teacher Arpu John Dharambe MCom Finance and Accountancy Sonjoy Terang MCom Finance and Accountancy Philipson Bay BE Computer Science Agustin Kathar BSc Prabhat Rongpi BA Atumafansi Jongpon Anpada Bangso Kang Puamelong Haladagarap Than Bang Mate Assistant Teacher Sangpi Rengku Sarma Lapen Mr. Rup Singh Terang Atumaphan Poho Penarcho Tekang Lapen pregjam adi malong sitame kang pupon thujia phan kachisik pon do puta bangso melong than pachini pon Lakhain Korapho Nilip MSC constituency ke parlo Chukiola Akhoy puta polling station along Pobitro Rong Piehin pen Pekar Om Lapen Akisar Pia Tumaphan Kachepachin ia Chin Sik Pidunsi Doning Korapho Hem Tuna Tumaphan Pini Ronpon Akhoy puta local committee Mepu Bires Phangcho Chunbang Clement Singnar Lapen local committee along Klembang Phubang Phiatum Anparta BJP Nilip Mondol Committee Hin pen Relief Teron Kongchun Bang Chitong Dunsi Misen pen Sai Pachun Pon Taralang solong karbialun kimi jirthom kang pupon
Thang ni phai kri player ni ada por phai kri si pen kanghonare ni mate Valentine Day along pache tondun si jir thom karbi kanghonalun jir kangpupona jaime kapadopon beda sing timung lapen Purnima teron piatum pen ate ot ki pipon kanghonjong si pijo plipli lapen komachinga sami manangpu lun se pijuti terang pi lapen lun se po raju biatum pen kilun pon jirni alun jir karbi jutanga song adun meipu Homsing bila pen kar biju tanga songa kongchun bang bida sing rong piari deng pensi ing pupon. Lapen muniram phangchoi hin pen kilun pon ateot ki pi lapen kabonda pon ke cheng sia kang hon polon jirabang tok bang khagen ing piari deng pensi ing pupon. Bida sing timung lapen Purnima teron piatum pensi komachinga sami manang lapen kang hon jong si pijo plipli pu jirni alun jirke ateot pipon lapen kabonda pon. Labang solun jir di Phubi High Studio hin pensi mirdong prakso pipon. Lason si kecheng sia kang hon alun jir ke kilun ke tok ateot ki pi lapen kapaklang hin sitame muniram phangcho hin pensi chipar pupon. Labang so mi along owemia herbang on tiron KCS along pachet hangchun bang hingchong tiso lun se pi juti terang pi lun bonda bang bida sing timung Purnima teron pi penceng lo katum chetong lun se lun jer kang puami me sen pen pachun pon lo pasi nilituma phan birta nang pali thang ni phai kre player ni nijang kar byanglong tengkera lang so hawar Chandra Singh Beahem sining ri chobari thernam karakli kapada pona birta nilita phirang ke pen birta nang pali Methanga nim la pen jutang aphan ardi pipen arnam arni aphan kache thok kache jira sai behematum sayang deng deng pon karakte ka phejo do anta me phone me et la pen ningreng no athaya we pusi korusa rahin pen nilta pherang ke aphan lamthi napidu lamang sobirta nang ke palia bang dongka mukam pen nilta pherang ke janta be Chandra Singh Be Barit here nam Pini Kiri Cheng Anilo Pini February Cheklo Tarik Repli Anisi Musengani Mulongani Busi Ketok Kijir Kechenglo Lasoni Dikpensi Lasi Pini Asi Kartiya Banke Borkan Kehanga Banke Hinone Mesen Lapen Pini Ketok Bonke Nilitum Arnam Kapathe Banke Wupongpi Barithe Arnam Pulo lapen kapathe ponke sar pathelo bene arnam thelo got hi ponlo bene birne ponlo lapen harata ponlo lapen sebuik lapen arni lamsi nilitum wupong ba nilitum choran bangke nilitum asi ke karti po bumut vokan ang tonan ta mesen lapen labang so wupong abangke wupong ke cheng silang pining lapen abu phong da gecheng si aruma pijoni bojon troxi lapen si nilitum kardom karkli ka phejola lapen borke hang ke kan ke hang anta mesen langthei langpong bumut bokan angkin lahayon hayhui anta mesen lasi labang so si thok det pen dilikorte tum aprang mane kabuchi kaching thuri phan sita me mesenji kusi ladak bumut vokan langthi langpong achor penta ithan asi pini asigar klipen bangke lan chorlo bu et ba et lonon pen ke paran ke pumang pang ni budolang paran mo borkan long et sipon po lang par ke arbung arke sipon labang so along riemen ke habepi chong khili pulo along riemen bangke lapen arong kapudi ke Kanglem rong hangarong pulo apuling center apudi ke Cengbiri apuling center